Krong plia to waralang kialong kachirap do pu hampanga songpen mondol dhoni tok birapen mondol James sing tiatum amen ke paklang ajok pherak ke amai kangni Guwahati rong supia long Asam Saras Mela long Karbiang long penta lun cheto cepati dunsi nong I kachapalong dun Second Sarupathar MSC Cup Football Tournament semi-final ang deng ke patu Walk-in interview for LTM English School, Tenkera Langso, West Karbiang Long, 782485. Required assistant teacher, mathematics, general science teacher, 1 nurse. Qualification required, BSc or MSc. Salary negotiable. English teacher, 1 nurse. Qualification required, BA or MA in English major. Salary negotiable. Social science, geography teacher, 1 nurse. Qualification required, BA or MA in political science, history or geography. Salary negotiable. Assamese teacher, 1 nurse. Qualification required, graduate in Assamese with English speaking skills. Salary negotiable. Computer instructor, 1 nurse. Qualification required, graduate with diploma in PGDCA or BCA. Salary negotiable. For any queries, please contact 9678996101, 6001633183 or 9678828152. Adap ki me kardom nang litum doana phansetami nilisami jili bepe hin penang pajiriklo kardom binya birtang ton pen chatana mixenang Krong plia towar pialam kialong Pholoni Circle Office salong a mondol dhoni tok bilapen mondol James sing tiatum ta kachirap dun topu penna ana hamphanga song atum social media long ke paklang pona phuthak pherang kya mai phaponsi lamklar kachipipon Four lane mate krong plia towara long alam ki social media long penna ana hamphanga song atum pen kapacha thangpon mondol dhoni tok bi lapen James sing tiatum ta kachirap dun topu phuthak kedam tang thereponi phai kebarni dokmoka forest ibia sai hemalong Mondol bang hini lapen bang solong lea hempu SGB purno rong pi lapen achor sangpi rengka ing tipia tong sekot pen pherangkia mai phaponsi lamklar chipipon bangso pherangkia mai along mondol dhoni tok be hin pen kachathan bona tengke bangso alam ki alang ni lapen mondol James sing tiamen ke klang dun rok lake bangso along lea hempu ve SGB purno rong pi lapen alang lichor sangpi rengka ing tipia bangso long le anam kachilong dun japhan nangklem pithapu kachuning riateng klem piponsi S Malialong amen thapon thotchat bonta bangso long lealong kachirai dun bor ipuke a hokali pusi than pachini pon anparta alang lichor sangpi rakhi ti sopia men ke klang dun rok lata bang along lele kachuthi dun kali pusi than pon li atowar alam ki nilitum amen klang rok la solam puthak waitak pen nilitum chithaneng tu holadak ke klang nangkok babaklang pondet la bangke ahokali athe tarabasa bangso along le ake hai hada sorkari gombra puno rompi alang litum along le four line kapuri masap sodo ala so four line asap soviet along le alang li ake hai puno tiso sorkari gombra alang li phan nilitunga phan nangrap don tha pusipu amase hala so Kerabdun four line mate la krongpi atowat aso apota ke selam pi kerabdun along alang litum men along dili tum halta ismadi amen Halapu bang solong la hempu SGB purno rong pilapen alang lichor sangpi rengka ing tipia setame bangso pherangkia mai along lamklar kachipidun ke krong pli atowar kaselam kapang chengpo puajok longlianam kachepalong dunjia phan tong sekot pen kenang sot alo kacheselam nangjia por nangle rok bonta bangso por hot keso dera joksi mondol dhoni tok bilapen mondol James sing tiatuma phan longle nam kachelong dunjia phan kenang sot alo nang selam pi vek thapu kachuning riateng pensi nang klem pilo la soteng pen selang ituma menta patha pondetlo lapen longle nam sitame chelong lo pusi thanpon la sialang litum bangso longle long thangnat kachuthidun paruhum lapen nang kachuthia sai nang klem dun de pusi thanpon Dekastami
ahok lo tema pini ilitum piposi media pen ilitum cetong irang kok ma lasi nilitum sitame ahok lo tarabasa long nilitum polena long along le masap so kapuridun dokok lasi labang solong le long masap so alang itum phan patumi dik hampang asong pen eson sonya lam ki paklang pondo ikok lasi alang itum duni tok bi mondol lapen ke jam singti mondol alang itum phan masap so lam ki paklang pondo kok lasi labang so lam ki paklang pondo bangke ahok kali cubai sankura tum stame nang itum arju ikha lasi ahok lo tema laki along dia malike nili hemasol junju alang li sorgari kang bora ponorang pi nili hemasol La mondol bang hini atuma bangke lam klarji pipon lo. Bonta penangan aham phanga song atum ke paklang pon along penangan mondol atum ke lam klarji pi hai jine hai hini laki moa pora hotsi jini po. Dogmoka pen sem singing ti karbiang long lai. Kedamtang tereponi phai trok arni Guwahati rong sopia long ki pamanpon Assam Saras Mela along Karbiang long penta lun kilun cepati dunsi adun thuanong emate second anong e cepalong dun lo. La sopi Women Leadership Award along setame Karbiang long pen sangpi Dimi Hansepi Best Social Worker anong e cepalong dun pen Karbiang long araphan nong me Ivan Pilo. Assam angkang pia Parman, Assam Saras Mela kapaman ponalong, ASRLM, Lumbanjong Block Penta, Lun Cheto Cepati Dunsi, Adun Tuano Emate, second Cepalong Dunlo. Labang Solong, ASRLM, Lumbanjong Block MIP, Sangpi Dimi Hanse Pipen, Lun Japonsi, Bang Sono E Cepalong Dunlo. Labang Sopi, Terepo ni Pioneer Keparni Red Hosetame, Guwahati Rong Supialong, Ujan Bajar along ke pamanpon, Women Leadership Award along, Assam angkang pen soarlo tum ke claim ke thek ason, kacepaduk thek atuma phan setame nong e piponsi, Karbiang long pen setame, Best Social Worker anong e, sangpi Dimi Hanse pia phan, Cultural Assam hin pen pipajir ponsi, Karbiang long arara phan nong me van pilo. News X report, Karbiang long live. Kedamtang tereponi phaikre CR ni ani kang sampor phai hindira chiti ma por malompen Balipathar HS Pathua klamalong semi final angdeng me senpen ke pathupon Bangso semi final ke pathupon along ke chengsi ka pathupon lake Saphapani PS along Tingbosi PS atumang bongsi pathupon lo Bangso hut nat nadate rangatum tame ke pathu ke thek soya jok गोल के थम थम चथापन लो लासो फी के हाई का पतिनी वेग जब फान पूरा टाई ब्रेकर पाचिटूर बंसी साफापानी पीएस अटुम गोल के थम लापेंटिंग बस्ती पीएस अटुम गोल इसियान थापनसी साफापानी पीएस अटुम गोल हिनी पेन चपा हाई पंसी फाइनल अलोंग चपाली दुलो बांगसो अलोंग के पाथु के ठेक नाय अनोंग ए साफापानी पीएस कीपर जोएलसन तेरन पेंसी चपालोंग पन लो लापेन बांगसो नोंग ए रा रसाई क्लेमबांग बिनोद हंसे पेंसी पाजिर पन लो Adun thu semi-final ke pathupon lake middle sarihajan PS pen Pitia dong PS atumang bongsi pathupon. Middle sarihajan PS atum ke cheng pen ke pathu ke thek sera jog goal ke thom thaplo. Halapu Pitia dong PS atum ta bor isi goal pumni an cheboy thusi apor jut koklo. Laso ke pathu along ke thek naya nong e middle sarihajan PS Jackson terangsi chepalong pon. Napen angdung kiti kapathu ponji lake ke bangji threpo ni phai kre ke thom arni Middle Sarihajan PS pen Saphapani PS atumang bongsi pathu pon. Bogajan pen anan terang la pen lang chithing pen subhas terang Karbiang long live. Karbiang long Autonomous Council kilik nangkate bog bom pen rachari asong atum ison pen ison alam kachar bog alam nangklang bom sonsi thek pon long. La sonsi ASDC rachari ke avelo pu non malom social media chatayalong EPHL se amai phu jai ka thar kaning jelam phuthak kiramtang ni phai kre sirni ASDC rachari asong pen pherang ke amai phaponsi EPHL se amai phu jai ka thar jong hele chidip jong hele ne kali pusetami alang like BJP agency claim bom puta ASDC amai phu Chandrakant terang pherang ke amai long pen ar bokpon ASDC rachari asong ke non ke avelo non ke JCCPA along si dokoklo nasi JCCPA ke isi NGO nasi non ke bangji election ahut ke alang ni tumpen ke cherap thek the lapen JCCPA ke isi NGO apor ajada por tame chejor detta haipu EPHL se amai phu JI ka tharpen kaning je panaram the non malom social media along ke klang kham phuthak pini ASDC rachare song pen pherang ke amai kangni po
nitum seat sharing po bang ta haidi siksak piklo la salam bang ajha tumbang non ke matpen lo sharing po ASDC tu man sharing ji pulo mat ke ASDC ta non ga ve tu det lo la tum ke congress pen la pehala JCCPA po tum non ke ASDC pu ga ve det lo gente JCCPA po si ke do ay JCCPA ke hala ke political party ta kali hala ke ko pulo sharing po hala tum pen la lo ni tu ma tha ke sumante hala ke NGO pinake NGO tu nge lage haidet lo te kopi lo ne ke chewar do ni ko po na thu lo te thang po ek lage la son dum mengi tum ke sharing no dak ji la son bangke APHL se amai phu je ai ka thar alang li ka pre ka phan NGO ki putang te alang li tum ke NGO kalima lapen alang li jong hele chidip jong hele ne ke kali pusitami alang li ke BJP e janason si nang klembom puta ASDC amai phu Chandrakanta terang pen ar bokpom sa ngoro bang tu pola ASDC ka belo ke la puson ku ke ASDC meeting bisina tun bom lo kita tang all political party meeting nang dun kadu nang dun lasi ta kadu wela bang motivated si pulo itu mage ate ASDC bang registered political party tarang tu registered kalimati si kadu kapre hosi NGO pulo alang tu NGO beli man political party ke jibo itu NGO so si function bom la si la hai bang ke jasemet non lang nak elong nanti esas pamil lo pulo to ni tin ke theklo bang ke la bang ke alang tu ni dagi la bang ke jonghe la ni chidip vida me jonghe ni ke kali vida la ke BJP ai exam se jang le bang mang claim bom APHL se arachari asong tumke APHL se arachari nang seng binamat karbia sarlam theson voso long re nang cholong pason si pholong akethe cholong logamat joy luta thekhe chile phakta thekhe aphu heno daklo pusi APHL se arachari asong phan pherangkya maya longpen abarim CEM Johnson bepen arbokpon PSLC wa party jo seng binamat karbia sarlam the voso long re cholong now tunda jilong bom solong ri cholong one kolong akhe chuo mat join thekhe chele pak thekhe na se non bang alam tum ge PSLC a party ko sen bin mat la bang kapi jutta thekhe da thekhe na se a phui no ida ason sin ni theklo ni tum theklo News report Karbiang Longlai Pini Adap Abirta ke lapon sikang toniglo 2 Mei thak me arni ki me